Puilano jotono kha bai hamjakma tei chibai yapharo haino hai lamsogo YouTube channel o. Phaidi hinkhe chwng tabuk India ni GK no kaham khe nailaiano. Obo je tabuk question no chwng nainani thangwi tongo, obo joto exam o phaio. Current affair khe ba GK ni bisingo MCQ type. 1 number naidi, first female to honour with Bharat Ratna, India ni puila Bharat Ratna award manai wngkha Srimati Indira Gandhi, year hinkhe 1972. Hinkhe 2 number, first India female Prime Minister. Prime Minister chini India ni puila wngkha Srimati Indira Gandhi, 1966 ni simi 1977. Oboni yagulo haino second time o nukha. Hinkhe 3 number, first female President of India. India ni puila President obo wngkha Srimati Pratibha Patil, tei present hinkhe Droupadi Murmu. 4 number, first chairman of ISRO. ISRO ni full form hwnkhe India Space Research Organization. Oboni wngkha Vikram Sarabhai, 1969, 15 August o wngo oboni founded. Hwnkhe chwng bwskang nailainai, 5 number, National Song of India compose. National Song of India compose, je compose khainai wngkha Bankim Chandra Chatterjee. Hwnkhe 6, first India women IAS officer Anna Raja Malhotra. IAS ni full form wngkha Indian Administrative Service. 7 number, first India woman to fly rifle. India ni je women bwrwi rokni bisingo puila fly rifle wngkha Shivangi Singh. 8 number, who composed Sare Jahan Se Accha, obo wngkha Muhammad Iqbal. 9 number, first female speaker of Lok Sabha, Meera Kumar. Hwnkhe tabuk chwng je 6 number question no nainani thangkha hwnkhe o IAS officer bahai khe wngman. Puila graduation complete wngnani nangnai, oboni yagulo UPSC exam rwnani, UPSC exam puila prelims, main tei interview, obo crack khaimani yagulo se nwng IAS officer wngwi mannai. Hwnkhe chwng tabuk bwskango thangwi nailainai, bwskang 10 number question nailaiano. 10 number question wngkha first female Chief Minister of India. Chief Minister wngkha Suchitra Kripalani, I think obo UP ni wngkhana, Uttar Pradesh ni. 11 number, least populated state in India, mane jotoni slai jonosongkha kom, obo state wngkha Sikkim. Hwnkhe Sikkim to belai kheno, tamo hinai, state chikon. Hwnkhe 22, most populated state in India, jotoni slai jonosongkha kwbang state hwnkhe Uttar Pradesh, UP. Chini India ni je Lok Sabha election ni bisingo oroni seat kwbang belai kheno, oro tongo 80 seat, chini Tripura ni hwnkhe duita se. Hwnkhe 12 number, financial capital of India, New Delhi. Chini puila India ni capital hai khe ba Bharat ni capital tongmani hwnkhe Calcutta se, oboni yagulo se India ni capital New Delhi khlaijago. Year hwnkhe to pogwi thangkha, nakardi. Hwnkhe tabuk tamoni sanai Lok Sabha ni seat jodi bangnani thang hwnkhe state kotor wngma bai simi wngya, jonosongkha hai khe ba population kwbang wngnani nangnai ta. Hwnkhe chwng phaidi tabuk bwskang nailainai 14 number, Father of India Constitution, India ni je father, constitution father sabo, obo wngkha Doctor B R Ambedkar. 15 number, father of modern economics reform, obo wngkha Doctor Manmohan Singh, bo khoroksa India ni Prime Minister bo wngjak. Father of India Space Program, obo wngkha Vikram Sarabhai. 17 number, father of modern India, Raja Ram Mohan Roy. Modern India mane tamo kwtal India. Raja Ram Mohan Roy no to sabo siniya tongba, history pori hwnkhe chwng Raja Ram Mohan Roy ni character pori hwnkhe chwng history pori se maya. Most important, bo sanani thangkhe bono raja je title rwi wngkha Mughal Samrat Ditiya Akbar. Hinkhe bono kwbangma bumung sinijago, Bharoter Adhunik Manush dehen, tamo hinai ba, Erasmus, kwbangmani sinijago. Hwnkhe bo chini kaisa most important samung khlaikha, abo wngkha sati system. Sati system 1829 o abolish wngo, hai khe ba bono khatam khlaijago, hai khe ba bono norwi rijago ta. Hwnkhe chwng tabuk bwskango nailaiano. Bwskang 18 number, total number High Court in India. India o 29 state hwnwi maya, 28 state se chwng ma romnai. Telangana no to tamoni sanai, aboni borokni bepar. 25 state tongo, chini Tripura ni High Court bo tongo. Hwnkhe 19 number, who is the head of India Constitution? India ni Constitution ni father wngkha President, hai khe ba Rashtrapati. 20, in which year India celebrate its first Republic Day? India o je puila Republic Day celebrate khaijakmani khe 26 January 1950, 1949 no hwnkhe India ni Songbidan hai khe ba article hai khe ba constitution swinani chengjago. Hwnkhe 21, who was the father of India civil service? Civil service tamo? Lord Sir Cornwallis bini phathar. Civil service wngkha UPSC, haikhe ba state ni chini TCS, haikhe TPS tongo. Oborokno hinjago tei. Hwnkhe tabuk chini India ni je civil service exam rwnani thangkhe UPSC ni IAS, IPS officer wngnani thangkhe UPSC exam ma se ma rinai. Haikhe kono IAS, IPS wngwi manya. Hwnkhe 22. India first mission to moon Chandrayaan 1 launch. India ni je first moon Chandrayaan 1 buphuru launch khaijak. Obo wngkha 22nd October 2008. 23 number naidi, first internet banking in India. Chini India ni puila internet banking tamo? Obo wngkha ICICI. Hwnkhe 24, small planet in our solar system, obo wngkha Mercury. 25, largest planet in our solar system, obo wngkha Jupiter. Hwnkhe kha khlaio norok kaham kheno buji mankha hinwi. Oro 25 ta question tongo, oboni slai swkangbo kwbangma video upload khaijakha. Obo wngkha Kokborok bai je chini Tripura ni exam rwna thangkhe baksa Kokborok bai no rwo. Hwnkhe tabuk chwng o jaga o kwbangmano video upload khaijak, norok obono naidi, kaham khe bujidi, aswkno hambai, nai tongmani bagwi belai belai khe khabai hambai yapharo.